Areggwá hádis maa bafor mutallek, maa bafor hotáre hoddúr mana foribó de mutallek eriya. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كانت تحتي امرأة أحبها وكان عمر يكرهها، فقال لي: طلقها، فأبيت، فأتى عمر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلقها. رواه الترمذي وأبو داود. Hozorot Abdullah bin Umar raziyallahu taala anhu, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor górwalir bái Aisha raziyallahu taala, Hozorot Hafsa, Hozorot Hafsa raziyallahu taala anha, íba Umaror zerfua. Umar raziyallahu taala anhur zerfua, etolla Abdullah hoódde íba Umaror fua. Etolla Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hóoror fua óile górwalir bái ódde. Híbaye rewayot gorédde, hóde, كانت تحتي امرأة أحبها, añár nekámma mazé uggwá maiyafua accíl, maiyafua ibáre hóde añí muhábbot goittám. وكان عمر يكرهها, añár baf Umare maiyafua ibáre nafosón goittó. فقال لي: طلقها, hóde añár baf añáre hoiló de, tui uçá tor beçiwa ki gorí féla, sári féla. Hóde فأبيت, añí hóde inkar goillám. Añí sári nofaijjum, íba to añí, íba añár beci fosón ola maiyafua. Añí íbare sári nofaijjum, nosáijjum, añí en hoiló. فأتى عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, hóde añár baf Umar Allar nobir hañsé ailó bisar dibálla, فذكر ذلك له, yián tazkara goijjé, ya Rasulallah, onor bái zibá niki Abdullah asé, toi híbaye ki nogorér, górwalire sári félto hoódde nosárer, toi ehón añáttu maiyafuare fosón nolager, toi one ki hoó? Hétoর mazé Abdullah raziyallahu taala anhure Allar nobiye dhahai loi giyé, فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلقها. Huzure Pak sallam hoódde, Huzure Pak sallam añáre hoiyé de, tui tor beçiware ki gorí féla, sári féla. Tor beçiware tottú muhábbot lagilé yó, tor maa bafottú ki nolager, muhábbot nolager, fosón nolager buli hoór, maiyafuare ki gorí féla, sári féla, en hoiyé. Hádis ibá aiccé de Abu Dawud Córif, Sunan Abu Dawud, hádis lombor 5138. Tirmizi Córifor mazé aiccé hádis lombor 1189. Ibnu Majar mazé aiccé hádis lombor 7085, 2085 lombor hádis. Muzaharul Hókor mazé aiccé jild lombor 6, fisthár lombor óilde 43 lombor. Toi etolla e hádisottu ekkán mosala bair óiye de kiyán hoilé, uggwá maiyafua añár nekár mazé asé, híbare zodi bafe yáto maye nafosón gorédde óile, sári félto hoódde óile, sári féla foribó. E hotágan e hádisottu buzá zar. Tofsiror mazé zaiyóre lekédde, hóde zeggúa niki, miyamma zeggúa niki Allar nobiye Abdullare tui íbare sári féla en hoiyé, yián wujubi hoiyé de no, yián istehbabi hoiyé de. Istehbabi mani, tottú zodi ki lagedde óile, fosón lagedde óile, tor bafor hotá manon nan, tor bafor hotáre maniyóre maiyafuare ki gorí féla, sári féla, nosárile yó faribi, en hoiyé de. Tirmizi Córifor córah Aunut Tirmizir mazé hádis ibár tocrih gorédde zai lekédde, hóde nizor maa baf duní zone yáto ekzone maiyafuare zodi nizor bouwore sári félto hoódde óile, yiánor mazé hóde mosala diyan. Ek surot óilde maiyafua híba dindar no, Allah, Allar Rosulor ordaró no mane, cóharor ordaró no mane, maiyafua híba beyadob, hóor horir hotá yó no mane. Toi góror dhakor maincé yó hoódde maiyafua híba beyadob. Maiyafua híba hóraf de yián góror dhakor maincé yó hoór, maa bafe yó hoór, nize yó dekídde maiyafua híba Allah, Allar Rosulor etaat goríya no, cóharor etaat goríya no. Héen óde óile maa bafor hotá dóri ere maiyafua híbare sári félo. Ekkán mosala. Ar ekkán mosala óilde, maiyafua híbare cóhare yó fosón goré, dhakor maincé yó ki goré, muhábbot goré, fosón goré, maiyafua híba dindar de yián cóhare yó dekér, maiyafua híba atrafor mazé zin manúic ókkol asé, ítara yó dekédde, beçiainde dekédde, maiyafua híba dindar de yián. Kintu maa bafottú sung asé, maiyafuare ki no lager, gom no lager. Te tór maa bafe hoódde, tui tor bouware sári féla. Maiyafua dindar, cóhare yó dekédde dindar, dhakor maincé yó hoódde dindar, kintu maa bafe hoódde maiyafua dindar no, íba sári féla. Añárattú íbare gom no lager, fosón no lager, cúndor no lager. Óde sári faribó né? Óde ettór mazé maa bafor hotá yián manonor zorurot nái. Kiyá? Maiyafua híba dindar de yián añí nize yó dekír, atrafe yó hoór, Matarafar maincé hoóre, tuáñr maa bafe íbar ciyára saite mon no hoór, íbar rong cúndor no, íbar dókke cúndor no, yáde íbar maa baf gom no, endilla hoiyóre zodi sári félto hoódde óile, maa bafor hotá yían mananor zorurot nái. Zodi aññí toré hácore nocóre maf no dim hoódde óile kiyá, yá yó sáron nan zorurot nái. Toré aññí ki hoóde, moille toré aññí muk no deháiyum hoilé kiyá, en hoilé yó sáron nan zorurot nái. Allah tabarak wa taala masala inore buzíyore añára beggúnore e mutabek solit faribálla, ziyót yamma talak hoóde lofzé no niyalaiyore, sahabiyana, nobiyana zindigi gorit faribálla añára toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Kessú manúic ókkol asé de, obuz maa baf ókkol asé, beyalom maa baf ókkol, ekkene cómot bec kemon ottór fuare ki gorí de, tulá de de, óiya noiya buzáiyore tor beçire sári fela, tor beçire hóraf. Asóle maiyafua kúb dindar maiyafua, bebusíla maiyafua kúb dindar. Kintu maa bafor hotá dóri fuaye ki fele sári felai de, endilla wakiya yó asé. Ei hísabe hás gorí masala inore buzíyore añárare amol gorí faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. وأختتم على هذا بعون الله وبدعائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.